Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 1 Septanm, bann gran tit pour konmanse. Sesel pe al benefisye ankor avek en donasyon gouvernman Sinwa e lakor pour sa ti sinyen Beijing bomaten dan prezans prezidan le de pei. Se Mardi ki lotorite por pou konnen lekel ki pou responsab pey kou loperasyon tir bato Diamond Ace ki'n pri lo brizan Park Maren Sainte Anne. Travay renovasyon pou fer lo batiman Bibliotek Nasyonal anvil konmansman lannen prosenn, tandi ki distrik Baie Sainte Anne lo Praslin i ganny en bibliotek tanporer pandan ki travay renovasyon i konmanse lo sa enn ansyen. E zofisye Palestinyen in kondann desizyon Lanmerik pour aret finans Lazans Nasyon Ini pour bann refizye Palestinyen. Nou al lo bann detay aprezan. Sesel pe al benefisye ankor avek en donasyon gouvernman Sinwa. Sa i 120 milyon roupi ki gouvernman Sesel pou servi pour enplimant bann proze ki gouvernman le de pei ava agree lo la. Lakor pour sa donasyon ti sinyen Beijing bomaten dan prezans prezidan le de pei. Prezidan Faure in al Beijing pour asiste forum korperasyon ant Lasin e bann pei Lafrik. E sinyatir sa lakor ti fer zis apre kozri ant Prezidan Xi Jinping e Prezidan Faure lo lyen e korperasyon bilateral ant Lasin e Sesel. Zot bann vye zanmi lepep Sinwa. Fason ki Prezidan Sinwa Xi Jinping ti dekrir delegasyon Sesel ki i ti akeyir kot Great Hall of the People, batiman Leta Beijing, kot bann travay lezislatif e seremoni i deroule. Prezidan Faure e son omolog Sinwa in diskit lo korperasyon ant Sesel ek Lasin e size ki dan lentere tou le de pei. Sa de sef deta in esanz pwennvi lo lanmitye ki egziste ant le de pei e ki date depi byen lontan. Zot dir ki sa rankont in donn en nouvo lelan sa relasyon e a tras semen pour plis korperasyon antre zot. Pandan son diskisyon avek Prezidan Xi Jinping, Prezidan Faure in remersye Lasin ki'n en partner kle dan devlopman sosyo-ekonomik e lenfrastriktir Sesel. In dir ki i swete annan en relasyon travay ekselan avek Prezidan Xi Jinping. Lo son kote, Prezidan Xi Jinping in felisit Prezidan Faure e Sesel pour bann lakonplisman ki'n ganny fer dan pei e dir ki zot pare pour travay avek Sesel e anmenn korperasyon ant le de pei lo en nivo pli o. Apre zot rankont, le de dirizan ti temwanny sinyatir en lakor lo lekonomi ek korperasyon teknik ant Sesel ek Lasin. Sa lakor ti sinyen par lanbasader Sesel Lasin, Vivienne Fok-Tave, e lo kote Lasin par vis direkter Lazans Devlopman Enternasyonal ek Korperasyon, Msye Zhu Liujun. Sa lakor i fer provizyon pour en nouvo don 120 milyon roupi, ekivalan 50 milyon yuan, ki Lasin pou donn Sesel pour enplimant bann proze ki gouvernman le de pei ava agree. Prezidan Faure in al Beijing pour asiste sizyenm forum korperasyon ant Lasin ek bann pei Lafrik ki pou fer Lendi ek Mardi, en forum ki Prezidan Xi Jinping i dir i annan pour bi devlop partenarya pli solid avek sa bann pei. E sa i premye vizit ki Prezidan Faure i fer Lasin depi ki'n vin prezidan. Se nek Mardi ki lotorite por pou konnen lekel ki pou responsab pour pey kou loperasyon retir bato Diamond Ace ki'n pri lo brizan Park Maren Sainte Anne. Lotorite por in donn sa nouvo lenformasyon swivan en rankont ki'n fer sa semenn avek bann diferan lotorite konserne, enkli propriyeter e kaptenn sa bato. I fer en semenn deza depi ki bato Diamond Ace Number One in pri lo brizan Park Maren Sainte Anne. Pour retir sa bato, i annan en kou ki lotorite por pou bezwen. Kou se sa owner, nou met sa devan li e i pe al diskit avek son bann lezot dimoun dan konpannyen. E mon mazinen ki si zot dakor, zot a come back, i dir pe vini Mardi, nou a zwenn li, nou a koze. Si i pou aksepte, akoz definitivman i annan cost involved e somebody pou bezwen peye. Pour de fason pour nou sarze depi konmansman. Selman li pe dir ler pou tire, nou pour de fason pour nou, se sa diskisyon nou ek li la. Pour nou gete si, akoz sa bann kou ki'n pase, tou sa bann ale vini, lezot lotorite ladan, nou pou zis perdi, wi, so nou pe esey gete ek zot. Lotorite por i dir ki tou preparasyon posib pe fer pour retir sa bato, sa i enkli prekosyon pangar karbiran i tonm dan delo e ki bato i kapab koule. Ziska aprezan, lotorite por pa ankor konnen akoz sa bato in ariv la. I ankor annan bokou kestyon ki sa lotorite ankor pe rode. Dapre propriyeter lakonpannyen Diamond Ace Number One, kaptenn bato ti donn sinyal detres ler i ti konnen ki karbiran dan son bato pe fini. Me lotorite por i dir ki sa detres zot ti gannyen ler bato ti'n fini pri lo brizan Sainte Anne. Sa mon pa konnen akoz sa kaptenn in deside fer sa. Bon, de moman i ti monte, sa nou konnen nou'n gannyen, nou pa konnen akoz. Zot ti pe esey kontakte lazans pour kapab antre, me selman nou pa'n ganny lazans, so nou pa konnen akoz. Depite Sef Egzekitif pour Lotorite Por, Dokter Egbert Moustache, i dir ki akoz GPS sa bato ti'n tennyen, alor Lotorite Por pa'n vwar sa bato ler in antre dan lanmer Sesel. Eski Lotorite Por i annan en lot fason pour detekte ler en bato, en intruder, pe antre dan nou delo? Nou napa. Mon mazinen kekfwa kot Lotorite Defans, kekfwa Coast Guard i kapab annan, me nou, nou napa. E parey nou pe dir, se en sistenm ki zot in switch off, ki fer osi ki zot pa'n kapab ganny trace kan ler zot in ariv isi. Lekel lazans ki merit premye pour konnen, pour dir, be la i annan en bato ki pa'n ganny lotorizasyon pour antre, i pe antre dan nou delo? Well, lot bato ki'n ganny lotorizasyon, mon mazinen zot lazans pour konnen pour dir nou. Bann ki pa'n ganny otorize, ki pe antre dan pei, dan zone ekonomik pei, mon mazinen sa Coast Guard ki devret war avan. Dokter Moustache i azoute ki i annan en sistenm kominikasyon ki fer konnen tou bato ki ganny lotorize pour antre dan lanmer Sesel. I annan kominikasyon avek Coast Guard e lezot lazans ankor ki annan bato pe vini. Akoz toulezour, 3 er apre midi, i annan en meeting dan nou loperasyon, dan departman loperasyon, kot tou sa bann lazans, Coast Guard e lezot, i vini e zot dir ki bato pe antre e Coast Guard i la, i konnen. Prezan, si okenn bato ki pa lo sa lalis i ganny trouve pe vini, Coast Guard i aret zot. Avan loperasyon retir bato Diamond Ace Number One kot in pri Vandredi, pou annan en rankont Mardi kot tou lotorite konsernen pou zwenn pour repas lo zot bann plan stratezik. Lotorite por pe demann tou dimoun pour pa vin obor kot sa loperasyon pou fer, ki i en travay entans ki zot bezwen donn tou zot latansyon dan sa ki zot pe fer e bezwen tou resours pour kapab fer li byen. Kot in asize, si ler pe redi, pa pou ripli en pe plis, fer plis trou ki kapab koule. Therefore, i en keksoz byen delika dan li menm. E si sa bato i koule, prezan, i kapab anmenn sa ki pou nou avek. So, nou bezwen fer sir keksoz i mars byen. Nou pou bezwen dimoun lo sa bato pour sey ede, an ka ki i annan keksoz ki arive, nouvo trou ki formen pour zot sey patch up an mezir ki pe fer loperasyon. Kekfwa lakord i marse, nou bezwen dimoun pour aranze. So, bezwen dimoun la, i en operasyon en pe entans, delika e, parey mon pe dir, i en 50-50 realite. I annan travay renovasyon ki pou fer lo batiman Bibliotek Nasyonal an vil komansman lannen prosenn. Konsey Minis ti pran sa desizyon pandan zot dernyen rankont sa semenn. Kot seksyon zanfan dan sa batiman, tou keksoz pe ganny anpakte dan bann bwat karton. Annefe, sa seksyon i enn bann dernyen pou fermen. Laplipar bann lezot landrwa, tou keksoz in fini ganny tire. Sa batiman ki ti pran anviron 5 an pour konstri ti ouver son laport le 18 Zen 1994. Oparavan, menm si bibliotek ti fermen, larestan bann seksyon ti ankor pe ganny servi. Aprezan, 24 an pli tar, in fermen ziska ki bann renovasyon i fini. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cecil Kalebi, i dir ki ti'n ariv ler pour fer en renovasyon konplet lo sa batiman an antye. Nou annan issue avek nou sa dome anler, in crack pour en pe letan, e alors pour konsevwar son renovasyon, en keksoz teknik ki'n pran en pe letan. Nou osi annan en pe bann enfrastriktir andan, toilet tiles, bann balustrade ki en pe vye. Nou osi annan problenm avek nou centralized aircon system ki pa pe marse pour en bon pe letan. Alors, tousala in ganny met an konsiderasyon e pour rod son bann dimoun spesifik pour vini evalye, donn zot rekomandasyon, e tousala in pran en pe letan. Akoz in pran sa kantite letan? Mon krwar i osi en konsiderasyon pour son grander, sa batiman, e osi pour nou finaliz son plan renovasyon. So, sa batiman i en batiman spesifik ki ti ganny konstri pour Libreri Nasyonal. E alors la, nou, nou'n travay etrwatman ek bann staff Libreri Nasyonal, ek bann staff Departman Lenfrastriktir pour nou asire ki sa plan renovasyon ki nou anmennen, i pou rezoud, si pa tou, sa problenm ki sa batiman in arive anmennen. Sa proze i ekspekte ganny met lo tender sa lannen pour ki renovasyon i konmanse lannen prosenn e ki Bibliotek Nasyonal i kapab ouver boner 2020. An atandan, bann diferan liv ek bann departman ki ti dan sa batiman pe bouz kot SACOS Tower. Madanm Kalebi in dir ki Novanm zot pou'n fini sorti dan sa vye batiman Bibliotek Nasyonal. E touzour konsernan bibliotek, i annan distrik Baie Ste Anne lo Praslin ki'n ganny en bibliotek tanporer, antretan ki travay renovasyon i konmanse lo sa enn ansyen ki'n ferm son laport plizyer mwan pase. Sa fasilite i trouve dan batiman Central Building dan sa menm distrik. Louvertir ti fer resaman, kot ti annan plizyer aktivite lektir e rekreasyonnel ki ti'n ganny organize. En senkantenn zanfan, serten adilt, senior citizen, travayer Bibliotek Nasyonal, ti la Baie Ste Anne dan parking batiman Central Building pour siport e promouvwar lektir parmi bann zanfan. Me se lo premye letaz sa batiman ki sa bibliotek tanporer i trouve, ki ti pe akeyir son bann premye kliyan pour sa zour. Ti lokazyon pour zanfan anrezistre pour zot kapab ganny akse avek servis kot sa bibliotek, parey Léa Asba ki dan P4 Baie Ste Anne Primer. Dir nou akoz ou'n deside vin anrezistre? Akoz pour mwan aprann lir plis, apre pour mwan konn keksoz plis. Ki bann liv ki ou kontan lir? Zistwar. Ou annan en preferans, ki langaz? Angle. Avan bouz dan sa nouvo bibliotek, piblik ti pe servi sa enn ansyen ki trouve lot kote semen, obor lopital Baie Ste Anne, me i evidan ki in vye e serten renovasyon pou konmanse byento lo la. Nou ti pe rod en landrwa lwe li menm pour nou kapab ouver sa library ki'n pran nou en pe letan e finalman nou'n ganny li anler kot Central Building. Parey ou war, bann lekipman, tou bann liv ki nou annan dan library nouvo. E nou annan en aktivite ki ou war anba nou pe fer ozordi. Sa aktivite li menm i pour liv ek lektir, pour manrmay kapab promot en pe lir, manrmay lir, fer bann aktivite ki annan pour fer ek lir, lektir, desinen. E nou pe fer sa aktivite osi ki koensid avek sa louvertir library li menm. La fourmi Robert Desnos. Une fourmi de 18 mètres avec un chapeau sur la tête, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une fourmi traînant un char plein de pingouins et de canards, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une fourmi parlant français, parlant latin et javanais, ça n'existe pas. The Lion and the Mouse. Once when a lion was asleep, a little mouse began running up and down upon him. This soon wakened the lion, who placed his huge paw upon him and opened his big jaws to swallow him. Madanm Lydiane Bellard, 77 an, in travay 27 an dan bibliotek Grand Anse e Baie Ste Anne, e i annan en pe letan ki'n pran son retret. Mon kontan, mon war i byen, i ase byen, library i ase ouver ankor normal. Aktivite ti kontinyen ziska tar apremidi. Konsey Minis in konfirm partisipasyon Sesel dan Biennale Venise lannen 2020. Sa legzibisyon la ki fer tou le 2 an, i enn ki donn bokou vizibilite bann artis ki partisipe. Lannen pase, Sesel ti partisip avek bann skilptir torti ki bann diferan artis Seselwa ti penn. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kalebi, i donn plis leksplikasyon. En legzibisyon ki vreman prestizye e i fer ki nou bann artis i kapab anmenn zot bann travay a laporte lemonn. Akoz dan sa legzibisyon, sa lavil Venice i ganny ekspoze avek bon pe bann pavilyon bann lezot pei, e Sesel osi i pran par ladan. Alor, i ed ek sa lesanz, i ed ek vizibilite osi pour Sesel. E ki desizyon Konsey Minis in pran? In konfirm partisipasyon Sesel, e alors la, ki nou bezwen fer, se ekri sa lasosyasyon, dir se Sesel i pou partisipe, nou bezwen apwent en commissioner avek en curator pour zot kapab konmans travay lo nou konsep pour lannen prosenn. E parey zot kapab remarke, mon'n fer en pti fot, sa bienal pou fer lannen prosenn. 13 zenn in konmans zot letid pou vin bann direkter zeneral dan lendistri tourizm. Sa bann zenn i 10yenm group etidyan pou swiv progranm Advanced Diploma in Hospitality Management kot Lakademi Tourizm STA. Laplipar bann pozisyon direkter zeneral dan bann lotel isi pe ganny okipe par bann etranze. Sa i enn parmi bann rezon par deryer lentrodiksyon progranm Advanced Diploma in Hospitality Management ouswa ADHM. Sa kour ki ti konmanse kot Lakademi Tourizm an 2008, i donn bann zenn Seselwa formasyon neseser pour zot kapab okip bann pozisyon dan zesyon lotel. Responsab departman ADHM, Brigitte Joubert, i dir ki an zeneral zot satisfe avek sa progranm. Me en problenm ki zot pe fer fas avek i mannyer pour atir plis dimoun. Ganny plis bann dimoun dan lotel ki deza pe travay, me selman ki ti ava kontan prezan annan sa bout sertifika. Me par kont nou konnen osi ki i annan serten defayans akoz bokou dimoun ki ti a kontan zwenn nou, zot santi pour dir sa allowance i still en keksoz ki dekouraz zot. Sa i en laspe ki nou pe mazinen pour nou amelyore. Sa lannen STA in akey 13 nouvo zenn ki'n deside zwenn sa progranm. Pandan 3 an, sa group etidyan pou aprann en varyete size tel ki kontabilite, resours imen, parmi lezot. Direkter STA, Flavien Joubert, in demann sa group zenn pou pran zot letid o serye, vi ki gouvernman i envesti bokou dan devlopman lendistri tourizm. Tourism, as you know yourself, is our main foreign exchange earner, and so much development is happening here in the Seychelles. We have so many guest workers, and we would like also to contribute our share, whereby some Seychellois takes over the positions of managers and general managers in the future. Menm si i fer 10 an depi ki STA pe donn bann zenn formasyon, sa pa pe fer en gran diferans pour redwir lakantite etranze ki pe okip bann pozisyon dan zesyon lotel. Miss Joubert i dir ki i annan diferan rezon pour sa, tel ki en mank sipor, espesyalman sorti kot bann lotel. Se pour sa rezon ki i pe ankouraz tou bann etidyan pour servi loportinite ki zot gannyen letan zot al etidye dan bann pei etranze. Aprann en pe plis, eksperyans en diferan kalite lotel osi, akoz par egzanp Sesel nou annan plis bann resort, tandis ki dan lezot landrwa parey Ireland i annan business hotel. So zot a ganny plis sa leksperyans. Akoz en keksoz ki, si par egzanp ou demann bokou sa bann GM etranze parey nou pe dir, ki ou leksperyans, eski ou'n reste dan zis en landrwa, i pou dir ou non, mon'n travay isi, mon'n travay laba. Malgre sa bann defi, sa 10yenm group etidyan in dir ki zot in pare. Mon'n aksepte sa course akoz mon anvi challenge mon lekor, apre mon anvi explore bann loportinite ki sa course i annan pour fer. Mon krwar ki i demann bokou Seselwa dan sa lendistri, vi ki nou trouve konmela nou etranze pe vin dan nou pei, e osi pour sey impart sa knowledge ki mon aprann isi avek lezot zenn, ki zot osi zot kapab vin pli devan. Apre zot 3 an letid isi, sa group zenn pou ganny sans pour al pourswiv zot letid kot Shannon College, Ireland, kot i deza annan plis ki en swasantennn Seselwa ki'n al etidye laba. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.